Pamiarsa, usaha nambakin varian anyar Omikron seseleh ring genah ngranjing Bali patut katincapang. Napi malih pacang nampenin libur Nataru. Kebijakan PPKM level sane kakawitin tanggal 24 Desember sane jagi rauh kaaptiang sida ndas panglalahan COVID-19. Akademisi sane taler pinaka Ketua Program Studi S1 Pariwisata Institut Pariwisata dan Bisnis Internasional, I Wayan Kiki Sanjaya maosang, akeh soroh mutasi COVID-19 sakadi sadurungnyane wenten varian Delta, raris rauh mangkin medal varian Omikron, kaselehin anut kahanan sane mamargi. Punika mawinan krama sampunang ngejantenang pisan yening Indonesia nenten prasida kalalahin varian Omikron. Samaliha, katugesang Indonesia pamekas ring Bali nenten dados ngluputang seseleh. Panureksan majeng pangrauh warga negara asing patut rajeg kamargiang, mangdane kapastikayang kahananipun aman ngranjing ka Indonesia. Apapun bentuk mutasi dari COVID, yang dalam hal ini kemarin Delta, kini ke Omikron, ada beberapa referensi yang saya baca, hal tersebut sekali lagi kembali bahwa kita harus melakukannya secara case base dan jangan sampai terjadi hal-hal yang kita alami sekarang, yaitu jumawa, bahwa Indonesia tidak akan terkena. Jadi apapun itu, di pariwisata kita harus lebih melakukan filterisasi, ya, mengecek kembali negara-negara mana yang sekiranya boleh mengunjungi Indonesia. Sajeroning utsaha nambakin panglalah COVID-19, krama kaaptiang disiplin nglaksanayang protokol kesehatan prokes 6M, pola hidup sehat bebas COVID-19, inggih punika ngangge masker, nyaga jarak, ngwangsuh tangan, ngirangin malelungan miwah nincapang imun tubuh, tur anut ring pawarah COVID-19. Indrawan, Bali TV.